سلام كما يتخلوا alright ابراهالو دحاوبيكم قدمنا خامصينا لنا اللهم دتا تففيلنا دقنينا ناي lot of graduation by the way تم هجت مرقو زلخم مخنياتو ماي كل شيء ممرقيتيا انكو حقسكم high school تودو زلخم and then first degree وكا you know bachelor تقبر زلخم كمون master تقبر زلخم قال PhD degree خا تقبرو خارينا انكو حقسكم first of all زيك انا ناي ممرقتا كنا حساب زخونه يا بتعمي دسيبلي تمالي بيز غنينا so we are so happy تم دقكم ابزبصحكم انكو حقسكم تم حواتكم فاميليكم ابزبصحو انكو حقسكم تم هاي سكول زلخم hey go move forward ابرهالو دحاوبي degree master degree زلكم نا master زلكم تنفعكم نا PhD degree كتقصلو بزي قاطع من اللابو اتنا educational as you open زخونه ويكاون most important እንደخونه ይትመጽ ዘሎ especially ያ ምስናይ AI ተሓዝ ትምርትኩም አርእስትኩም ክንከውኑን ደስ ይብለና alright let's go ስለዚ ያ ሓጎሰኩም ላውዲና ናሳ ክሳብ ሰባት ተኻኽቡና ንእሽተይ መሰጋገር ሙዚቃ ክንገብርና ማርኬት ወይ ከዓ ዕዳጋ እንታይ ውዒሉ እንታይ መስል ናኡ ቢግ عجيبك بولد عجيبك سوحدو تعلمو قديمة سوحدو تعلمو قديمة سوحدو تعلمو قديمة عشوينا عيني عشوينا حرري عدي نافي غمايل انا عنده ما يرقرك سلبي زلم نقرك راير انا عنده باوتوبسي باوتوبسي حلم تحوس عشوينا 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 عد وما علي عشوينا بابا ماي عد وحلالي عشوينا العب بيان عيني انا عنده ما يرقرك سلبي زلم نقرك انا عنده باوتوبسي وحده يكون النوبسي باوتوبسي عدنا لملمي عدنا كم ما قدمي This week, we're
hosting a free trading and investing workshop right here in Denver. Inside this workshop, يا هزمو يلملمي الله خدو خمتنا يقدمي الله بلي يا زمو الله بلي. All right, thank you محري. All right, let's go back. what unexpected بأينا خنجمر لما عنتي ماركتنا mostly بجرين close كيرو أي تسبناين. Nobody ذاتو أبتي ناي تمرتي كلاسنا ناي group discussion كأي ترى حتى مسئين ناسي. No لما عنتي ماركت like green close نخجبر أي نسبينا زي الملسي نيرو ولا ناتا يخون ولا أنا بزحت مالت كن. Wow, this is مالت يعني أبو قدمي خناتينا دحان. There you go. This is good. Down is ولا بزح I was remember down is up almost 0.3% and then S&P is up 0.09% and then Nasdaq is up 0.02%. Russell 2000 small cap low كنا. So VIX almost 8.9 أكباب نيرو. So إذا VIX كل شيء عندنا لنا VIX down كتكون اللوا تحت عسرة. So اندحر VIX نلعب أفو جتي ويكا 3-4 ناقو جوز اندحر كينو it's time to buy مالتي أحوات. هجي VIX low is low. هجي أيقونن market تجزء هجي مالت أيقونن. تا إزبلنا زر low جن VIX تحتي is low. Okay, let's back that. بزحر استاد كنت كيفنا مجمرة لز ناي انتاي خوينو انتاي تثبيت سلام انتايو واينا نتصبنيرنا ماركت تريد نخو نزبل حتى احواتنا احوات let's get this source. I got one of our brilliant engineer Tesfai. Thank you. حدا search جبرة حدا أبالنا مالتيو search جريزي أقمت لنا عنا ممهارنا بتو جروب. So انتاي كاب عربي نايمشت ماركت سلام انتاي ريد كانوا تاريخهم بعد تسلا بعد تس I think تسلا بالانتر still ريد إن زلوا مالت ولا لما عنتو ريد نعتين. So زي موديس downgrade لز جبري. Okay انتهي مالتي مجمرة نيشتي أبزي ترجمو نيشتي كقلت let me stop this as a whole. So سلام تاعي ماركتنا لما عندكم من تبينرنا according this مودي مالتي. Okay so let's say بخمس غرداكم حشاني credit card بحال الله وات sorry credit score بحال الله. Okay نحدا سب credit score نايولكنا credit score لنا right نابنا تابي اسم كساب 840 highest credit score معك أنا ناي نفسي لأني نايت حدا هجي أنا credit score عندحر لعلي الله خوينو 840 بقوله ويك أخاف 740 لعلي عندحر credit score عندحر لأن خوينو وان صبق تأمام منت علني زخونة بانكي لون عاك تبني تخيلها راي لون يكون تبني زخونة بانكي انت دا تلوست زخونة استحات زخونة ولد جرخ تبني تخيلها مخنياتو ناتي كريدت سكور A+ لزلو كم 740 وكا 800 لايك اباب 740 كل هذا alright so لك اول كنا زلو كريدت سكور اب هاجرات اب بيزنسات وين الله اب بيزنس وي اب مالتا كوربوريشن ويك اب هاجر تو كريدت سكور كم لك عبانا زلو ناتن كريدت سكور ويك كريدت ريتين انت اذن باب تريبل اي بها سو حنتي كمباني ويك حنت هاجر اندحر سلسته اي الو خينو وال كمتناتي ويك اناتكا صبو كريدت سكور علن تبلو صبو كريدت سكور الوات هاجر تاسول سيمبل ساعتها ترم هجي ياسه تريبل اي كريدت سكور ينيروا بزخن بالكل لاجن كم لك ابانا معك ان سلسته كامباني لونا ابناي ولقسب ابناي هاجرات كاوي كان اي كوربوريشن كاخوم سلسته لوا اتن كلته بخلته شحن 10 حالن اوريدي اوريديو ان اي اس اي كريدت سكور كاب تريبل اي ناب اي 1 وريديو
ታሳልሰይቲ ሙድስ ማለት ዓርቢ ፍራይዴይ ንሳውን ሄይ ኣነውን ከምተን ዝሓለፋ የእሰ እትናትክ ትሪፕል ኤ ነበረ ወይ ከዓ ኤ ፕላስ ነበረ ናብ ኤ1 ኣውሪደ ኢላ ኦኬ ዲዛስተር ሕዋት ከም ነብስኻ ሓሰቦ ንስኻሲ 740 እንድሕር ነይሩካ ደስ በለ ክሬዲት ስኮር ካብ 740 በቲ ዘለካ ዕዳ ድዩ ዘለካ ናይ ፔመንት ሲስተም ትኸፍሎ ነበርካ ፅቡቕ ድዩ ሶሪ ሕማቕ ኣጋጢሙሎ something happen so ክሬዲትካ ዳውን ኮይኑሎ እንተልካኒ ኦ ያ ሎን ንኽረክብ ኣነ ክከብደኒ እዩ ባንኪ ሎን ንኽባ ንክከብደኒ እዩ ኦኬ ሎን ክረክብ እንድሕር ኮይንካ ሃይ ኢንተረስት ሎን ይኸውን ሶ ኣነ ፋይናንሻል ዲዛስተር እያ ትለኹ ሶ the same way የእስኤ እውን ከምኡ ይጋጢሙ ዓርቢ ኦኬ ግን ህጅራይዎ ኦኬ እዚ እኮ ካብተን ሰለስተ ሙድስ እንዳልካ ፀኒሕካ ወይ ፋይናንሻል ሙድስ ይኹም ፀኒሕኩም እምበር እተን ካልእ ኦልሬዲ ያ ኤ1 ሂበና የእሴ ስለዚ ማርኬት ዓርቢ ከምኡ ምስ ገበረ ድሮፕ ገይሩ ተስላ ንኣብነት 352 ገይራ like about 337 35 ወሪዳ ማለት እዩ then ኩለን ካምፓኒ ሎማ ዓንቲ ማርኬት ዝፀቢሶ ኦኬ እዚ ዲዛስተር ናይ ክሬዲት ሪድን ሎማ ዓንቲ እውን ሬድ ክኸውን ማርኬት ዝብል ጥራሕ ይፅበ ነይሩ ኮይኑ ግን ሄይ ኦልሬዲ እዚ ብ2011 ዳውን ኮይኑ ክሬዲትና ስለዚ ንስኻ ትብል ዘለኻ ሕጂ ኢኻ ቀደም ብዓንተ ቦ ትሪፕል ኤ ጌርከ ነርኪ ንስኽ ጥራሕ ክበይ ነርኪ ንስኹን ተሓዊስኪ ኢኽ ዓይነቱ ግብረ መልሲ ማርኬት ኣይርኣየን ግሪን ክሎዝ ኮይኑ unexpected እጅዋሊ ክሬዲት ሬይትን እንድሕር ዳውን ኮይኑ almost 6% 4% በዓል S&P ዘለኹ ከምኡ ዳውን ክኸውን እዩ ማለት ከምኡ ይፅበ ነይሩ ሄይ ባይን ኦፖርቹኒቲ ይፅበ ነይሩ ሰብ no wasn't happen already adapt ገይርዎ ሄይ ሕማቅ ክሬዲት ስኮር ዳ ዋላ ይኹን like ካብቲ ነበረ ዳ ቅሩብ ይውረድ እምበር already been there is ብሎም ዘሎ ኦኬ so ብከምኣ ክትቅፅል ድያ ወይ እውን ናብ ትሪፕል ኤ ክትመፅእ ድያ ካልእ ሕቶ እዩ እንታይ ኢኹም ገይርዎ ንዝብል ሕቶ ግን because of our ዕዳ እዩ our debt የእሰ 36 ትሪልዮን ይኸውን debt ኣለዋ as of now ሕጂኻ ምምሕዳር ትራምፕ ከባቢ 5 ትሪልዮን ክውስኽ ኣብዚ ውሽጢ 10 ዓመት ሓደ እዚ ኩሉ ተደማሚሩ ናህና ዕዳ ናይ የእሰ ክዓቢ ስለ ዝኽእል ዕዳ ክንድሕሪ ዓቢ ልዩ ሕዝዋታ ንስኽ ትኸፍልዮ ኢንተረስት ሬት ልዕሊ 1 ትሪልዮን ንኸፍል ኣለና ሕጂ ብዓመት የእሰ ነዚ 36 ትሪልዮን ዕዳ ዘለዋ ኣብ ዓመት 1 ትሪልዮን ወለድ ትኸፍለሉ that is disaster it's a big disaster ሕጂ እውን ክትውስኽ ኢኺ ዘለኺ የእሰ ዝምባል ሙድስ ከምኡ ገይሩ ዘሎ ሕጂ እውን ዕዳ ክትውስኽ ዘለኺ ስቲል ዕዳ ስለ ትውስኽ ዘለኺ እቲ ኣብ ልዕሊ ክነበረ ኢኮኖሚካሊ ተኣማመንነት ይወርድ ኣሎ ሬት ክነውርዶ ኢና ዘለና so yeah ኣውሪድኩም ኣኹም thank you treasury department ዋላት ማለት እንተኢሉ ኣነ ንሕና ኮንሲደር ከም ዘይንገብሮ ኢሉ of course we have to consider this ካብኡ እንድዕር ከይዱ ማ it's going to be disaster ክኸውን እዩ so ሕጂ how to fix lower ዕዳ እዩ ኩሉ ሰዓት ከምታ ኣባና ዘላ ኣነ ክሬዲት ስኮር ከመይ ገይረ ፌስ ገብር ዕዳ ተሊኒ paid off ገብር then እንድሕር ፔይመንት ሂስትሪ ናተይ ዝኸፍሎ ነበርኩ ወርሓዊ ሕማቕ እንተ ነይሩ የፅሪ ዓመት ድሕሪ 2 ዓመት ክሊን ኣውት ይገብር ወሳ ዳዚ የእሰ ክትገብሮ ትኽእል ዲያ ነዚ ትሪፕል ኤ ክትመልሶ ትኽእል ዲያ yes of course ክትመልሶ ትኽእል ዲያ ዕዳ ዋላ paid off ተዘይገበረት GDP ወይ ከዓ gross domestic ወይ ከዓ economical grow እንድሕር ገይሩ ባስ ድሕር ገይሩ that means እቲ like you know እቲ ዘለና ዕዳ እቲ debt ratio ናህና lower ክኸውን ይኽእል እዩ so fix ክኸውን ይኽእል እዩ ፀገም ዝበሃል ኣይኮነ ንግዜኡ ግን እዚ ኣብ ልዕሊ ቁጠባ ናይ የእሰ ስፔሻሊ ናይ ትሬጀሪ ኣብ ቦንድስ እምነት ለስ ገይሩ ኦኬ ሶ እምነት ለስ ምግባር ወለድ ሃይ ክኸውን እዩ ወለድ ሃይ እንድሕር ኮይኑ ኢዚ ማኒ ኣብ ማርኬት ቅልጥፍ ኢሉ ኣይክመፅእን እዩ ከምታ ናህና ማለት ናለሲ ክሬዲት ናተይ ስኮር እንድሕር ታሕቲ ኮይኑ ወለድ ሃይ ሎን የኸምፅእ ሃይ ዝኾነ ወለድ ሎን ክወሃብ that is how the connection ስለዚ ዋላ ዲፊካልት ተኾነኩም በቃ ትናይ ሙድስ ወይ ከዓ ትናይ ክሬዲት ሬቲንስ ምስናትኩም ናይ ክሬዲት ስኮርኩም ላይክ ማዕረ ይሰርሕ ብኸምኣ ክዛዝማ እዚ ስለ ዝኾነ alright still ትራምፕ ሪስፖንድ ገይሩሉ ንባዕሉ I think so JP Morgan ተዝተጋገ እዚ ሙድስ ገይሮሞ ዘሎ it's buying opportunity ጥራሕን ፈጢሮም ዘሎ it's already we know this it happens እዮም ዝብል ዘሎ treasury department ንባዕሉ ቤንስመንት
yeah, this is okay. So finally, natam okay konanti qandimatio. Ndaira, market close green, guys. Okay, market got close green. This is surprise. This is surprise. This is the big surprise. Even after market is going good, Marit, except Nasdaq. Nasdaq more especially technology and again all close. Nvidia is green close gera. I'm not sure, but yeah, 0.07 as of today. Yeah, Tesla was down. Yeah, about negative 2.3. Carbon تحت drop مقبرم like كالم خير. Palantir was down about 2.47. So adapted gear we are not anymore absenine downgrade the never mality. Okay. صاد أخلاق بقى حلفنا it's already done for that. So this is how Tommy انت إلو بدي خنسمعنا نشتي. Today's pullback comes after a standout week for the Bulls, of course, which saw the S&P jump more than 5%. Joining us here at Post 9 is Tom Lee, Fundstrat Global Advisors, Head of Research, and Fundstrat Capital CIO. Happy Monday, Tom. Good to see you in. Yeah, happy Monday. You really haven't been unnerved by anything since Friday night, have you? No. Look at that question. Well, كاب عرب دسي عرب الدحر ماركت كله زي دخلنا نرب خن كارو باكاس you know بازار غير كارو ناي like Moody's قبروا ما عليهم. He said no. Okay, let's get it. Let's see that. I don't know if there's much signal in the downgrade Friday because I think the first AAA downgrade was signal from 2011. So it's a signal لسه كاب كل تشحن عصرت حدا downgrade سلز خونه already to credit score نا USA ناب AA2 sorry AA1 down سلز خونه كاب كل تشحن عصرت حدا market بزح signal كنت قالوا أي كإلني لنا. Okay, let's see that. I don't think Moody's had any information that we didn't have on Friday afternoon. So I think markets should realize the bond market largely priced in the fact that the U.S. is really not AAA anymore. So I'd be viewing this as a buying opportunity. That said, Yes. All right, there we go. So, of course, the bond market in most of the Sawas treasure bond, so mostly, of course, the like 10 years, by the way, 5% coin, like, كله increase get it bond. Again, as of that, بزح already price in coin. They know it. It's calculation عصرت حدا high depth, high عدا سلزلو. أي أسف تفليت يس حالي في شجر ذبحالي ولا. إذا تفت يرزلو نايلوم مع أنتي نايمودي buying opportunity راح يفت يرزلو. That's all. So, listen, قرب finishing up right now. you're not discounting the notion that the vigilantes have been reawakened a bit? You know, I think everyone should be aware the U.S. has an unsustainable path for debt, but I think the real signal will be when an auction fails. That happened a few years ago, and then we realized that was the time to really pay attention to the fact that we have debt sustainability issues. But I think a downgrade itself, I don't think it is much signal. So we reclaimed the 200-day. Is that a clear path to a new high, as some of the trading desks suggested this morning? Yeah, in fact, I think today will be an interesting test. I'm assuming today's pullback's going to be really shallow, might even close positive because. So, yeah, by the way, دحين قصيلة بينا خجلت أنا auction بحلالو نسو mostly attention can go right this لنا إبزلو تخكل true. So, إذن أيلو ما عندكن buying opportunity راح يفت يروزل إبزلو. Okay, do you think all time high can بس إحنا خلده? Yeah, we are very close أحوات. S&P is almost close now. We are very close to all time high. درجة متسألو. I know بعد تسلا it's been بزح تحسين سلزخنا. Yeah, still كلياني جن. كن متسأل خلده بالحطة حتى وصل له. نسمع يا تاملي. Most investors rage sold at the bottom in April, and then they doubted. I hadn't heard that. Yeah, that's a good one. Is Yeah, that I your think- own, or have you heard that other place? I've heard that. Yeah. Rage sold. Yeah. Sorry, go ahead. And Continue. so as the markets climb, a lot of people sort of doubted, thought it was a rally that would fail. And so I think there's $7 trillion cash on the sidelines, enormous skepticism from our institutional clients. And a lot of folks sort of bet outside the U.S. So I think there's going to be a lot of chasing into year end. Although, a lot of shorts have been covered already, though. A lot of the hedge fund guys who actually got it wrong and rage sold, to your point, are in a very different position right now in terms of positioning.
Yes. No. And there's a difference between being short and so yeah تاملي እንታይ ዘሎ بزي بحصيرو حوات سلسة سمعكوا فيديو دحان شورت خبرة yeah already نايلو ما عن تيستي نيروا yeah he's true لما عن تيستي على الوقت ساعات قدم 4 ساعات ماركت قدم كلوز مخاني لما عن تيستي بيج تيستي ندحر لما عن mostly green close نقبرنا نخلينا يونيلو yeah we close thanks Tam we close green that's a good one so already passed Moody financial guys thank you we done on you so oh yeah big sale girkilna kab Friday maleti lo ma'antun sale coin again we done on you so kabiji can we test nati all time can bots hanqalo of course can bots hanqal zbil gimmet izolo according Tamli this is you know big guys maleti so kal مسزي اتي لايك زنبر زقنن فاينانشال يزارب زلو كال ناي تشاملي تخدكم احوات سمعوا تقولهم it's a good he's always bullish the market S&P about 7,000 كتبصح تقبل قمت على at the end of this year he's good investor like Tesla hedge finder manager like you know ناي بعلو ETF زلو guy he's very known guy so كال what happened okay I got this Moody's done and then okay كال what is coming أحوات قدمي نابتي تأشو ممتعي what do you think market كال انت ايو هايز قبرو نزي بالحتو نشتك كنم ببنام like mostly I do X so مجمرة لما أنت ترامب مس بوتين and then you know Zelensky تلفون كم زنبورو زررب صبو productive كم زنبرة قليس الله I think so مرققا إن أنزار الجنحات أمريكا نا يوكرين and then yeah Russia هذا عبي productive السو تلفون كم تداوله صبوا communication كم زجبره صبوا واتساب كم زلوا يقوليتهم good we like that that's geopolitics down مالتيو and then إيران نبعلا like trade نختجبر مسياسة مستناي نيكلار خايت حزب زبل ناي ترامبون درجة أبسم مع كم زلون صبوا we good we like that let me clean this one أبسل زلني تي تاشوم قال yeah the most important is coming now House Speaker Johnson انت قايل له ما عندي bill already tom committee حلفهم معهم so Miss Republican زرربالهم Republican Trump نبعلو خرخبهم ميلو ما عندي له ان صباحونا له bill maybe like by July ورح شو عاد تحلف تغليها that is a big one big bill يا زيا ساعة like نموديون نبعلهم financial موديون downs قبرتهم so that bill أنت حزنا لنا نزبل حتى معتنا بتاعتنا حزنا زلنا especially we are speaking ناي إسنا نزرب economically grow قبري ناكل تشن عسرت شو عتن زنبرة ناي taxi permanent نقول شع permanent نخوني big changes a lot 23% downy in detail حدا بحدا قلت إيه ناي property tax عسرت شو راح نبرة cap tax نا deduct قبره سقاب سالاسة شح أخوهم جرم نالو good we like that قال no tax on tips no tax on overtime quotas a lot of things is a lot مكنا even دحر جزء credit well child tax credit كاب كل تشحن حمش ميتين so it's a big معات نجار حزاد ما تزال so yeah جنزب كوينا print خنقبل that's why ميديو لما عتي عرب زقبرو okay زابيل إذا أتبقت إني إذا أخذت حلفه كلهم جن مر عدنا بتزلنا دبتي أتوسخ زلا don't worry بهالاي ترامب أنا من محضر ترامب because trade deal لنا okay كباب كبر 400 بليون كسب 600 بليون income كله أيسه one more قالوا investmentون الله investment كباب 10 تريليون بلو زلوا خمسي أبزي investment راح فتري نبعلو عميد الإس كيدو ناي حدا نتر 4 تريليون هون investment سمع جري ماتيو أتي 600 بليون هون right away هيج جمري then نقص عليه قص اللي تخالف ناب حدا نتر 4 تريليون so إذا خلوا زمت زلوا تابيل 1 to 1 مسمت أنا يحوات you will surprise all stock market is going to be shit no matter what it's going to be shit so Zabil Abzi Warhangalen already house Samami Amalo سنة تحلفها بخميك تحلفها نزبل حتى maybe Zabil is تحلفوا له زلا مخنيات reconciliation بحاله like Republican رح يمكن حلفوا هذا Democratic أيدي قفان من زيها so عدل علوم سلسة جزية كحلفوا Republican أبزا زلوات صمده هجي سلسة جزية سلسة بيلس بمن قدم تراي كحلفوا خليهم so بمن قدم تراي إن حرز Zabil is حليفة this is good
ነቶም ኢንቨስተርስ ነቶም ኢንቨስተርስ ኦኬ ሶ እዚኣ ነጥብ እያ ሕዝዋጊ ኦልሬዲ ትራምፕ ኦራይት ካብቲ ገብሮ ነበረ መዓት ግዕዘ ንበሎ እቲ ነቲ ታሪፍ በል ዋላ እቲ ናይ ኢሚግሬሽን አንኢምፕሎይመንት ምስጓግ ካድ ኦፍ ዳርጋ ጠጠው ኢሉ ሕጂ ሽፍት ገይሩሎ ናብ ኢኮኖሚ ባይስታክ ኢልና እዩ ያ ቢልስ is coming ኢልና እዩ ላይክ ናይ ትሬድ ዲል is coming ይብለና ትማለ እንታይ ኢሉ ናይ ትሬድ ዲል ዋላ እተን ዘይሰማዓ ዘለዎ ባዕለይ ናምበር ሴት ክገብሮ ይባሃላ 10% ኣላተ ኦራይት ናይ ቻይና 20% ዘላ ናይ ፌንታው ንሳ ክትከይድ ንፅበለና ሕጂ በሪስም ክትከይድ ኣሳሕዋ so 10% ቻይና ክትሕዝያ 10% everybody ክትሕዝያ is it heavy yes ከቢድ ቀሊል ኣይኮነን እዚ ዳታ እዚ ክንሪኦ ኢና ሕጂ ናይ ማእስና ክንሪኦ መሲልኩም ሕዝኒ ወርሒ 6 ወርሒ 7 ዘሎ then ካብ ወርሒ 8 ወርሒ 9 ጀሮም ፓወል ሬት ካትገብሪ for sure ምክንያቱ adapted ክኸውን so እንታይ ባህሊ ትራምፕ ምስ ወልማርት ንባዕሉ ናይ ትማሊ I don't know ኣብዚ ሕልፈ ይሕለፍኮ ናብ ክላስና መስለን ዲስከስ ጌርናሉ ወልማርት ብሰንኪ ታሪፍ ዝገብሮ ዘሎ ትራምፕ ኣነ ናብ ካስተመር ክሕልፈልኩም እያ ተዛሪብያ ሆኖ ወልማርት don't do that ኢልዋ ከምኡ እንድሕር ትገብሪ ኮንኪ I'm watching ይሪአክ እየ ዘለኹ እቲ ኤክስትራ ገንዘብ መፂ ዘሎ ኣብ መንጎኹን ኣብ መንጎ ቻይናን like ክብላዕ ኣለዎ eat on it ኢልዎን so እንታይ ኢና ንዘላ ለሰይ 3 ቅርሺ ትመፅእ ነበረት ብቻይና ገይራ ኣይተም alright ብዚ ሓድሽ ታሪፍ ናይ ቻይና 30% ክሳብ ዘሎ 3 ቅርሺ 9 ክትከውን ሕጂ ኣሕዋተይ ክትመፅና ኣብዚ ስለዚ እታ 3 ቅርሺ ኮይላ ትሸጥ ነበረት እንድሕር ለሰይ 5 ቅርሺ ኮይና ትገዝኣ ነርካ ኣነ ዲ ንስኻ ሕጂ ግን 3 ቅርሺ 9 እንድሕር ኮይና ክንደይና ክንገዝኣ almost 6 ቅርሺ 50 ኢና ክንገዝኣ ቅርሺን 50 ወሲኻ so እታ ቅርሺን 50 ናብ ካስተመር ካይተሕልፍዋ ባህላይ ኣብ መንጎኹን ኣብ መንጎ ቻይና ዘላ ኤት ክትከውን ኣለዋ ባህላይ ኦኬ instead of 3 ቅርሺ ገይራ ሰዳ ስለዝነበረት ቻይና 3 ቅርሺ ገይራ ክሰዳ ይብላን ወይ 2 ቅርሺን 50 ገይራ ትሰዳ ለምሽዑ 50 ከዓ ንስኺ ኤት ግበርያ እታ ኣይተምስ ናብ ካስተመር በታ ዝነበረት 5 ቅርሺ ነበረት ከም ኣኽሽየት ኣለዋ that's how it is so Amazon kom ኢሉ Walmart kom ኢሉ ኣብዚ ሓለፈ ዓርብ ማለት ነበረ ሪፖርት ንኽልቲኦም ብከምዚ ዓይነት negotiation ደኽንብሎ ወላ ስምምዕ ምፍርራህ ናይ ትራምፕ ምፍርራህ ነይሩ ግን they might not go ተሓልፍ ይኽእል ኢና ባና Trump is talking من ካምፓኒ ከተሕልፎ ናይ ግድን መሰለ ኣለዋ ንሕና ኢና ክንከፍሎ ማለት ኦኬ so እዚ ኩሉ ዳርጋ ሕጂ ክሊር እንዳኾነ ናይ ታሪፍ ይኸይድ ስለ ዘሎ the only one ንፅበያ ታ ቢል ኢና ንፅበ ዘለና ሕጂ ማለት so maybe እዚ ኩሉ ሪፖርት ናይ ወርሒ 6 ናይ ወርሒ 7 ንፅበ ዘለና ወርሒ 8 ንበሎ እዚ ሪፖርት ናይ ታሪፍ ሞር እንድሕር ቁርብ ሽግር ፈጢሩ ኣብ ትቁጠባ ስሎው ዳውን ክርኢ ንኽእል ግን ኣይመስለንን ታቢል እንድሕር ሓሊፋ this is my personal opinion ይዛርብ ዘሎ ኣይመስለንን ታቢል እንድሕር ሓሊፋ ኣይመስለንን ጀሮም ፓወል ካ if he's ready at least by September rate ካትገብር እንድሕር ኮይኑ ምክንያቱ ናይ ዓርቢ ዝነበረና ናይ ሙድስ ከማን ምንፅብራቕ ኣይገበረሉን ቁጠባ እንታይ ዝርኢ ዘሎ ሕጂ ቁጠባ it's something is coming bill is coming tariff deal is done it's something is coming እዚ ጥራሕ ዝርኢ ዘሎ ታምሊልኩም ባይ ሳይድ ነበረ ከባቢ 7 ትሪልዮን ገንዘብ is coming so maybe all time high ክርኢ ንኽእል maybe recession sometimes ሄክ ኣብውን ክርኢ ንኽእል ኢና ታብ ዘለኹ ኣይረአን ማለት ኣይኮነን ግን ቴምፖራሪ ክኸውን ይኽእል እዩ just shift right away እፅፍ ኢልካ ዕዝር ማለት እዩ okay so ካልእ like Tesla let me speak ብዛዕባ ተስላ ንእሽተይ ተስላ ኩሉ ሻዕ ኒውስ ወላ ባድ ኒውስ እንድሕር መፂ ተስላ the biggest drop ትገብር እያ ተስላ ሎማ ዓንቲ ዳርጋ big drop ኣይገበረትን what happened ተስላ June 1st is coming هوات ورح شدش على حدا إز متسأله almost 2 weeks that robot taxi is coming now هوات okay the robot taxi اللي قرأت تسلا big تحاسي عزلا كامبانيا بسنك إيلان بل geopolitics بل كالبل أنت خينا تسلا خبر بعد من 8 شو منت الناب almost كل تلي 10 5 زورة 10 4 10 5 بتلعب 4 من 8 شو منت نزبط حتى بهايب ينيرو باللايك بسمع راح ينيرو ترامب مرات ترامب تمرتي دي ريجوليشن كقبل الله ترامب روبوت تاكسي مصيو قال كل خلف اللاين صبو then
ኢላን ማስክ ናው مساته ዶጅ مسገበረ او more communicate مسገበረ ምስ ትራምፕ and ትራምፕ ታሪፍ መጸምጸኻ አንድ ተሐሰት ካ ተስላ ልዕሊ 50% ድሮፕ ገራ so why not Tesla is not back it's going to be up yes it will ናይሎ ማዓንቲ ሓደ ሳይን ናይ ተስላ ምክንያቱ it should like big drop ክትገብር ነርዋ ግን no already Tesla is looking what hey robot taxi is coming in ሓደ robot is coming ምናልባት ሕዝን እዚያ robot taxi ኣብ ጁን ድብልዎ ዘሎ ገና መዓልቱ ናይ ፎሎን ዲሌይ ወይ ከዓ ምድንጓይ እንድሕር ተፈጢሩ we can see Tesla maybe 200 we can see Tesla 200 Tell Nvidia is doing great. Nvidia is not going to back. It will go up. It will go in ማለት Palantir so far all time high. በዚህ ማለት Apple, Amazon, Microsoft is good. So ሓንቲ ናይ ተስላ ጥራሕ ዘሎ ሽግር unclear ምበር ካለ ጽቡቅ መጻ ከም ዘለዋ ንምግላጽ so ተስላ ኻ if it is coming ሕዝዋ if real robotaxi እንድሕር ኣብ ጁን ጀሚሩ especially up first day as 10 to 20 መካይን and then by middle Y ድሕሩ እንዳቀጸለ ከባቢ 300 ድራይቨር 300 መኪና ሬዲ ከም ዘለዋ ኢና so far source ዘለና so delay እንድሕር ኮይና ጥራሕ ተስላ ክትሰትኸል ካብ ሄጂ ግን I don't think so so night mali yeah like well of course you got to like maybe we have to say that maybe ab economy what nobody knows in the market كل شيء negative and positive እንዳራኻት ከዳለክ so types lo hey yeah ጽቡቅ ከሆኒው ኢኮኖሚ ከዓቢዩ ሰላም ከሆኒ ያንብል okay sometimes comes ናይ ዓርብ ዝመጸ news አይተጸበና ሙዲ ንባዕሎም ዘምጽኦ ማለት እዩ like ሶኒው ገለ ነገር ክርኢ ንኸላ ሶሎስ ጽባሕ ማለት እዩ ወይ ድሕር ጽባሕ ትራምፕ ገለ ክገብር ይኽእል እዩ ንኣብነት ታሪፍ ንበሎ ካልካል ድሮፕ ክገብር ይኽእል እዩ ቁጠባ so you have to read ኩሉ ግን እቲ ማይክሮ ኢኮኖሚ ካ ክትፈልጥ ዘለካ ኻላ ኢኮኖሚ እቲ ማይክሮ ኢኮኖሚ እንታይ እዩ ከምኡ ዝገብሮ ዘሎ ክትምልሶ ክትፈልጠው ክትከል ኣለካ okay so let me go with this one all right, let's get some clear out. It's obviously the exciting thing for us is to, given that the last time I chatted with you, you were talking all about everything, the intricacies of Active Directory. And so it's fantastic to have you at our developer conference. Obviously, the exciting thing for us is to be able to launch Grok on Azure. I know you have a deep vision for what AI needs to be, and that's what got you to get this built. It's a family of models that are both response and reasoning models, and you have a very exciting roadmap. You want to just tell us a little bit about sort of your vision, the capability, your push. So, yeah, Grok comes the ChatGPT. Grok ChatGPT land komolina like look kom usab ዝኾነ Microsoft got connected with Grok. That's why Microsoft is today is like very good. Let me back that. Okay. Tesla company ስላ ዝኾነት ኣብተን መካይ ናይ ተስላ ከም ዘሎ እዚ this is really great news. ሕዋት ንተስላ ይኹን ማይክሮሶፍት ይኹን ብዓብዩ ኻቲ ናይ ጎርክ ማለት ChatGPT ሕዝዋ so this ዓይነት connection ናይ ኢላን ዘምጽኦ ዘሎ በዚ ዓይነት ስፔስ መኻዱ ሓጋዝን ተስላ እዩ okay yeah tamli عنተ በሪና ኢና Really got washed out. I think Tesla. We think that Mag 7 is going to lead into year end because it's a group that fell first. It was widely owned, but it really got washed out. I think Tesla was a really good sort of case study. So I think the Mag 7 is going to reclaim its old highs. That's of course why the S&P should regain its old highs and of course actually move above that before year end. So نشتي عاد بتزاربنا يعني حواترا تسلا ሓንቲ ክትሰት ኽእል ያ ሓንቲ like Mag 7 ዝብለን ዘሎ ካምፓኒታት ሙሉአን እዚኣተን ቶን all time high ክሪአን ንኽእል ኢና እዩ ዝብለና ዘሎ let me share that who are they
money best. All right, this company, Google, Apple, yeah, this sorry, Amazon, Apple, these companies ያተን we will see them all-time high ክሪእ ንኽእል ኢና very soon. Maybe ካብዚአን more ተሃስያ ዘላ the only Tesla ጥራሕ ኣሕዋት only Tesla ጥራሕ ቢከዳ ዘላ Amazon is about 14% is that one, Apple is about 19%, and then Microsoft is almost going up لما عند apps ስለዝኾነ ማለት -2, and then Nvidia is about 11%. So Tesla are the only big 29.98, almost 30% down ኮይና ዘላ እሳ ኣቕርብ ክድም ገን ትኽእል እምበር እተን ካልእ all time high ክበፅሖ ይኽእላ in very soon. Okay, let's go. We think that Mag 7. So yeah, ከምወይ ዝበልና Microsoft added like the Gork Captain Atom system ስለዘብሎ that's why Microsoft is happy today ማለት እዩ. So ብምቕፃል እንታይ ኢሉ ኩልኩም ትፈልጥኩም ማለት JP Morgan, hey, Moody downgrade لمعان ዝገበሮ ሲ buying opportunity ጥራሕ ይፈጥሩ. I just got it on my Facebook page. ኣብዚ አሁን yeah, ካልእ ቢግ ኒውስ ከምወይ ዝበልና ትራምፕ ፑቲን ከም ዝደወለሉ ከም ተዛረቡ ማለት እዩ. So ብምቕፃል I think so that is all we have. Let me go. Yeah, this is እዚኣታ ንፅበያ ዘለና እዩ እዚ ማለት ሮቦትስ ኣብ መወዳእታ ዝዓመት ከባቢ 5,000 ክርኢና ዘ ከባቢ ካብ 5,000 ግን ኣብ ኦንሊ ናይ ተስላ ካምፓኒ ጥራሕም ክሰርሑ ዝኽእሉ ኣሕዋት ካብ መፋርቕና ዓመታ ግን ኦርደር ካምፓኒታት ክገብራ ይኽእላ እየን ካምፓኒታት ኦርደር ክገብራ ይኽእላ እየን ቢግ ናይ ሮቦትስ ካብ ከባቢ 227 ይነው ስቲል እዚ ፕራይስ ኢን ኣይኮነን ዘሎ okay ልዕሊ 40,000 ይኾን ናይ ተስላ መካይን ኣብ ስዑድ ዓረብ ከም ዘለዋ ይዝገልጸልና ዘሎ yep some big connection ማለት እዩ so ስዑድ ዓረብ ከም ዝረኣኹሞ ሚድል ኢስት ከይዱ በፂሑ ኢላን መፂ ኣሎ so big another big is just in 2 weeks away ክልተ ሰብሚተር this is 2 weeks away game changes in here. ክልተ ሶምን ይተርፋ ነዚኣ ኣብዚኣ ግን ብጣዕሚ ፌል እንድሕር ገይራ ተስላ ኣብዚኣ እንድሕር ወዲቓ ሮቦታክስ ሶሪ ሮቦታክስ ዝበሃል ዘሎ ኣብዚ እንድሕር እቲ ሶፍትዌር ካልእ እንድሕር ወዲቑ ቢግ ዳሜጅ ንተስላ ካምፓኒ we might clean out ድሕሪ ክልተ ሶምን ዲሌይ እንድሕር ኮይኖምን it's very hard ሰዳሕሪ ክልተ ሶምን we will see that all right all right this factory semi truck driver ማለት እዩ semi truck factory ኣብ Nevada ዳርጋ ኣሙድኡ እዩ ዘሎ ኣሕዋት ስለዚ እቶም ትራክ ድራይቨርስ I need you guys to focus ነዚኣ ልክዕ FSD ማለት full self drive ኮይነን ትራክ ድራይቨር እውን ካብና ዓመት ኣብ መሸጣ ክንርኢና መወዳእታ ዓመት ፕሮዳክሽን ክጅምራ እየን ማለት ክፈርያ ክጅምራ እየን
then ካብ ንዓመታ ግን መሸጣን so no more to worry ማለት እዩ ንዓመታ ያታ ቀንዲ ሎማ ዓመት ግን ይስራሕ ኣለዋ እዚ ኩሉ እዚ ብሕልፊ እዚ ናይ ሴሚትራክ ብጣዕሚ እዮም ዝደፍኡ ዘለዉ ሕጂ ሕዋት ስፔሻሊ እዚ ናይ ቋንቋ ብቀዳማይ ሓድሽ ሕጊ ከም ዘሕልፉ ኩልኩም ትሪእዎም እዚኣ ግን ድራይቭ ኣብኣ ኣቴኻ ጥራይ ኮፍ ኢልካ እንዳበላዕካ እንዳሰተኻ ክትከይድ ትኽእል ኣብ ባዕሉ ኣውቶማቲካሊ ማኔጅ ዝገብሮ ማለት እዩ ፅንሕ ኢሎም እውን ካብ ዓዲ ናብ ዓዲ ባዕለን ንቃሳቀሳ ብዘይ ዝኾነ ሰብ እውን ክንርኢ ንኽእል ኢና ሶ ነገራት ይቕየር ጥራሕ እዩ ዘሎ ዋል እዚ እኮ ንዊሕ ግዜ ክወስድ ይኽእል እዩ ደስ በለያ ኦፍኮርስ ክወስድ ይኽእል እዩ ማለት ሕግን ላይክ ኖ ዲሬጉሌሽን ንምግባር ሕግታት ኣብ ስቴት መንያ ክትቅበል ትኽእል ነዚ መንያ ዘይትቅበልና ናይ ባዕለን ሕጊ ስለ ዘለዎን ግን ፎካስቶም ትራክ ድራይቨርስ ፕሊዝ ሉክ ዲስ ዋል እዚ ብኸመይ ኢና ክንኣትዎ ንኽእል እውን ዊ ሃቭ እዚ ንባዕሉ ሮቦታክስ እንታይ እዩ ዘሎ መሲልኩም ሕጂ ካብ ጁን ክፍቀዲ ኣብ ላይክ ቴክሳስ ደንድሕርኡ ዋል ተንሕራ ኣነ ተስላ እንተለይሃንስ ላይክ ከምዚ ኣርቢኤምቢ ዝበሃል ኣብ ገዛስ እታ ተስላ መኪና ይስርሑ ውዕለላ ናይ ምሸት ናብ ሮቦታክሲ ክኸፍራ ይኽእል እየ that's how as long as the software is good ኩሉ software እቲ ኩሉ brain ግን the same እዩ ኣብታ ሴሚትራክ በል ኣብ ሮቦታክሲ በል ኣብ ሞዴል ዋይ በል ኣብ ሮቦትስ ንበል ኣብ ዝኾነ the same brain እዩ ዘሎ so June is here June እንድሕር እዚ ጉዳይ እዚ ብትክክል ሰሪሑ ኣብ ሮቦታክስ ተስላ ኢልዋ ትማሊ ናይ 50 trillion ካምፓኒ ክትከውን እያ ናይ 50 trillion I'm saying this let me back it I should ኣብ ኣኸ ክትህልሎ ኣብዚኣ ሶርስ እያ ባይ ዘ ወይ All right, let me check in here. Here you go. Look this. Yeah, by the way, Johnson, yes, he is. First, the first use case will probably be in manufacturing. There's, I would say, you know that NVIDIA CEO ማለት እዩ ስምዓት ትኽእሉ ዲኹም እዚኣ NVIDIA CEO እንታይ ኢሉ ናይ 50 ትሪልየን ይኸውን ካምፓኒ ይኸውን ሮቦትስ ጥራሕ ይዛረብ ዘሎ ዋል 50 ትሪልየን ሮቦት ክብል ከለዎ not only ናይ ተስላ ዘይክኸውን ይኽእል እዩ ወላ NVIDIA እውን ከተምፅእ ትኽእል እያ ኣፕል እውን ከተምፅእ ትኽእል እያ ማይክሮሶፍት እውን ከምፅኣ ይኽእል እየን ሶ ናይ 50 ትሪልየን ናይ 50 ትሪልየን ካምፓኒ ክኸውን ይኽእል እዩ ሮቦትስ ይብለና ዘሎ ንስማዕ እዮም I would say the first use case will probably be in manufacturing. There's estimates tens, if not 100 million jobs that are workers that are, the world is short of workers and aging population, declining birth rates. And so I think the but like kind of not agree with that or by ከተሰማዕና ኣብዚ ኣዛረባ ዘሎ እንታይ እዩ ዘሎ ያ of course ናብ ኤሽያ እቲ ናይ ሙላድ ቆልዑ ቁሩብ ዲክላይን ገይሩሎ ህዝቢ ውሕድ ኣሎ ብለሎ millions of million ሕፅረት ናይ ሰራሕተኛ ኣለና እዩ ዘሎ 10 like 100 million of course እቲ like IT ነገር intelligent ነገር ያ በላሕቲ ነገር ያስ thank you engineer so ካብኡ ግን yeah of course like short የለና population በሕፅረት ሰራሕተኛስ የለና ናይ አጋጣሚ short የለና kind of makes sense they have it in here ዝገልጽ ዘለኹ እዚ ኣሕዋት ግን ንስማዓዮ the world needs a lot more workers. Robotics is one of the best ways for us to supplement all of that.
and help companies recover the lost revenues on the one hand and drive productivity. So robotic حقي robotic اتي loss productivity كابر زقبرين كم ويزبل نايون robotic عند حرمتين شنتي تبل عرفتي تبل حدا روبوتس إن أبنت 24 ساعات ران تقبر إن حركوين حنت كامباني نتن 4 شيفت حدا خسر حقلي سلازي وزعيتات نايتا كامباني تاخوني شعو like less خوني maybe 30 حجز آخرين نتا روبوتس نقوله إن حر 30 حجز إيوا بحاد روبوتس 4 سب سرحوا نبرو 4 قول بس سرح نبرس بحاد روبوت إن حرتك كل يوم تا كامباني more productivity كلام تتخليها more كتفر تخليها حدا more كتفر خلا جنزب كتركبها أن more كا ناتا gross profit كا بيك خوني let's say ما ميتشح دقتو نبرو إن حر 4 ميتشح نقولهم 4 سبت سقوا على خبط كامباني وان روبوت ب30 شهر 4 شهر تقطر الله كبر تقبر الله انت وان روبوت كن خندي عمد كخيدي مال انشرانس كله يو قالوا نات وصايتات كله انديو كله صقما يكون كرين خندي عمد كخغلكل هجي مور مخسب كركبي ابت كامباني دا مور مخسب نحرخيبو مور بروفيت الى اتا كامباني فايل تقبر تاكس نبلو شو مور فايل مس قبرت the government ka more tax كركبي دا economically كعبي انت مور productive كوني زبلو زلخا يجو نحنا احوات شو من 9 وفيرنا ناي شو من 9 6 ساعات راحنا ادمعت تتخيل almost كل 9 3 ساعات ادمعت يكونن اب تليفون اب شغال اب شنتي اب عرفتي بهالتيوم سو تروباتس كن كوفيلو سيت مور كفري ايزب زلو مالتي سو ندي ريفينو ويك انا زي اتاوتات كامبانيتات سينون ازلوا بروباتس غيرو خمصي تانا قرب حنتي كتراد انا زي كل حصرت علينا زبلو حصرت يبلنا ستيل سو نسمعه which reduces inflation for the world on the other hand. And so I think robotics is going to be very important to that. In different areas, you could have, they'll probably deploy into manufacturing first because they obviously need it most. Which is a ginormous potential market, addressable market. It's a $50 trillion industry that wants to grow and needs to. I would say. Look this one. That's the point. 50 trillion industry. This is big. Not only Tesla, Nvidia كمتسيا for sure, Apple كمت anyway كلن كامباني كمتسيا. أتي وددر كلية وهذا بندقص على مسكرة أوكي of course هجي number one is Tesla تأتولا دحرو maybe Nvidia دخت متس ولا Apple دخت متس Microsoft دخت متس كرينا نحن. ويقعد بعد China متس أخالي كامباني متس أخالين هجي this يود متس زلوا. maybe أنا نسخهم UBI زبالة لو UBI غير ما خنبر نخلينا. يا أنا دموز كونام. so بخمو هنبر نخلينا إحنا قن كل شيء توزعتنا cover زي قبلنا خلي. Alright, this is all. I think so. The updates زلنا. ناي market. Yeah. إيلان نبعلو رأي. إيلان يتويت جروا نبعلو retweet جروا مالتي. This is إيلان. by the way اسم كير إزل إيلان. إيلان لكم يدرونهم. This is the one you can find him إيلان. So big ነገር is coming. በቃ 2 weeks ago robot taxi ከመይ ትሰርሕ ተቀንዲ robot taxi እንድሕራ robot taxi እንድሕር ብጣዕሚ ጽቡቕ መጽኦም boom like nothing will change. I know our salary ደሞዝና ሞያና ካልእና ነገራት ቀያሪ ኣምሱቕ ንተዓፀፀፊና ኣምሱቕ ንሕና ክንቀይር ኣለና 4 ነጥቢ so ግን ድሕሪ 2 ሰሙን FSD ከመይ ይኸይድ ክንሪኣ ኢና. Alright, so yeah, as of now صباح انتاي كهلونا اي نيشتي هنحلف market tomorrow calendar. Well, nothing big ነገር ولا حنتي بلان. By the way, not only tomorrow, let me share team. اب سومن زي حنتي كنصبيا زلهنا نيوس ناي most probably the bill the big beautiful bill is بزعبا ابديت كبوكمي بريك داون قبرا فتني ونحوات كم صاي مالتي انتاي تسحلف زلو انتاي يمثل بمقصال ناي تاريف ديل كمصانا خلي كاينو كن كالندر ولا حنتي لن امنت May 20 لكم it's tomorrow like you know I know فدرالات كلهم خزارو بيوم نعنا نزقدسنا number 1 زار فدرال is ما أسزلنا like Sunday يالنا جيروم باول انتاي كبلي جيروم باول انتاي قبلي هذا most important سنبت كمسي
well, maybe is there any rate cut ማለት emergency ክመጽእ ኣይክእልን እዩ already so far nothing changes our bond yeah I know it's up coin login big damage ኣይመጸን economy pre-market ንባዕሉ is up down is up 0.36 and then S&P is up almost 0.08 Nasdaq is up 0.05 so oil is up yes treasury is up so I don't think so rate cut ክመጻና ዝኽእል emergency rate cut ክመጻና ዝኽእል by September እዩ according to CME Fed ተሪና ብመስከረም ክቆርጹ ዝኽእሉ ክሳብ መስከረም ኣይመስለንን as of June 25 ነለኩም 91% rate cut ከም ዘለ July ንባዕሉ July ንባዕሉ 66.9% rate cut ከም ዘለ 30.8% 0.25 ቆርጽዮም እዚኦም ክትጠፍእ ትኽእል እያ September is the one we have نهلكم September reading is كله تدميركم مخابز تحتي والهذا then شعو يا ثلاثة كات كهلونا خالي September October and December rate كات نحرقيرهم لا كربي أوكي سقاب September انت إذا لك data كريم ناي ماي data ناي جون data ناي جولاي data خريم سلوز إذا data زي تعريف زمصو سلوا عند حرص بوكينو we will see rate cut by September if not even yeah earlier so this is all we have and then yeah زيناي thank you engineer by the way بزعبا مودي جن كم تبلنا لك كم زناتكم كريدت سكور غيركم حسابوه بخوم ايه نهاجر كان على الله تمالتي okay all right let's clean that out I think so don't get in the ate بحكي أبيت أنا حكا thank you guys all right so yeah I'll see you next time and then thanks so much all right bye bye